Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Михаил Ефимович, Айсен Сергеевич, Ирина Павловна, президент оскуолаларын ситимин тэрийсибит уонна үлэлии сылдьар бары салайааччылар, учууталлар, төрөппүттэр, үөрэнээччилэр. Барыгытын бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев төрүттээбит президент оскуолаларын ситимэ тэриллибитэ 25 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт иитиллибит ытык иэс күнүнэн Чурапчы улууһугар Өркөн өйүөтэ Тумус кыһа диэн аатынан биллибит Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлири көҥүлэ. Бастатан туран, Сахабыт сирин сайдыытыгар, үөрэхтээһиҥҥэ саҥа саҕахтары арыйбыт чулуу политическай судаарыстыбаннай деятельбит Михаил Ефимович Николаевка төрөөбүт норуотун иннигэр оҥорбут сүҥкэн үтүөтүн иһин сүгүрүйэн туран махтанабыт. Кини тэлбит суолунан президент оскуолаларын ситимэ бүгүн, бүгүҥҥү күҥҥэ талааннаах, дьоҕурдаах саха оҕолорун сайыннарарга тэрээһиннээхтик, айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьабыт. Буойун учуутал Саха Маресьева, Саха АССР, РСФСР үтүөлээх учуутала Чурапчы улууһун бастакы бочуоттаах олохтооҕо Степан Кузьмич Макаров хоһооно бүгүҥҥү күҥҥэ олус суолталаах дии саныыбын. Иитиллибит үөрэтэр кыһам, ийэлии күндү оскуолам, эдэр сааска күүс уох уктун, эрдээх ыччаты иитиигэ турдун. Оскуолабыт ытык чиэһэ, уһуу-кэҥии туруохтун, үөрэнээччи дойдуга иэһэ, үлэтин үлэтинэн төлөнүөхтүн. Өй-санаа күүс түмүлүннүн, үлэ үөрэх күүһүрүөхтүн. Оҕолорбут махталлара, учууталлар киэн туттуулара. Чахчыта да оннук, биһиги гимназиябыт выпускниктара билигин улууспутугар, өрөспүүбүлүкэҕэ салайар эппиэтинэстээх үлэҕэ айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьалларыттан киэн туттабыт. Ол курдук улууспут баһылыгынан Степан Анатольевич Саргыдаевы ахсынньы ыйга биир санаанан талан үлэтин саҕалаабыта. Кини бастакы солбуйааччытынан Алексей Гаврильевич Егоров, улууспут үөрэҕиритин управлениетын начальнига Юрий Павлович Посельскай бары гимназиябыт выпускниктара буолаллар. 13 выпускникпыт учуутал идэтин талан, үөрэхтэрин бүтэрэн, тапталлаах гимназияларыгар кэлэн оҕо аймаҕы үөрэх, билии, сайдыы суолугар эрэллээхтик сирдииллэр. Ол туоһутунан бу күннэргэ президент оскуолаларын ситимин иһинэн тэриллибит «Наставник и его команда» диэн учууталлар икки ардыларыгар ыытыллыбыт куонкуруска биһиги гимназия выпускниктара кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Гимназияҕа 15 киһилээх попечитель сүбэтэ выпускникпыт Алексей Гаврильевич Егоров салайааччылаах көдьүүстээхтик үлэлиир. Быйыл интернет дьиэтигэр олох ирдэбилигэр сөп түбэһэр гына саҥардан салҕааһын тутарбытыгар попечитель сүбэтэ олус улахан көмөнү оҥордо. Билигин интернаппыт дьиэтэ миэстэтэ элбээн, саҥардыллан, туспа библиотекаланан, санузеланан, сынньанар саалаланан олус тупсаҕай буолла. Нэһилиэктэн кэлбит оҕо олороругар, үөрэнэригэр бары условия баар буолбутугар попечителлэрбитигэр, чуолаан выпускниктарга улахан махталбытын тиэрдэбит. Хас биирдии оскуолаҕа оҕо сайдар киинэ, технопарк баар буолуута кэм ирдэбилэ буолла. Биһиги выпускниктарбыт бу күннэргэ түмсэн, выпускник фондатын тэрийэн, технопарк тутуутугар бастакы көмүс кылааттарын киллэрдилэр. Иитиллибит ытык иэс күнэ биһиги оскуолаҕа үрдүк таһымҥа ыытылла турар. Үгэс быһыытынан салҕанарыгар биир санааҕа кэллибит. Выпускниктарбытыгар Махтанабыт, сиэрдээхтик киэн туттабыт. Убаастабыллаах биир идэлээхтэрбит, тэрээһин кыттыылаахтара. Балысхан сайдыылаах үрбэ биирис үйэҕэ атын омуктары кытта тэҥҥэ турар сатабыллаах, билиилээх-көрүүлээх, туруктаах, сиэрдээх аныгы саха ыччатын үөрэтэр-иитэр кэскиллээх үлэҕит ситиһиилэнэрин туһугар өй-санаа күүс түмүлүннүн, үлэ, үөрэх күүһүрүөхтүн. Оҕо махтала, учуутал киэн тутуута куруук баар буоллун. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларым.